Maising Lekthe biri kecho penta apok chepangkrang ithek. Mahamaya pen Nomati constituency chelang rapet MLA Dorsing Ronghang aphan karcho. Dokmoka Chandra Taro arong along chek adolong humni kangpu. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungkek karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-iktha birta angton pen. Biri kecho penta apok chepangkrang ithek puke nanglitum ahok tindamdedet tahai. Setame Volongkom Aji Monsing Lekthe arong amekar Maising Lekthe alangli ke malu mala birik kali, birik rosa kecho penta apok chepangkrang ithek. Birik ke madu ta cho, bonta birik kecho pensi apok kachepangkrang-i puke kamatha anta ereng amithur prok. Lapen matha damut ebinong. Birik lata birik rosa pen loksi apok kachepangkrang-i abangphu ta do pu alam kachethan chot ke madu arat atum ta ahok tintedet athek. Lasi nanglitum Karbi Anglong Live apherangke pen birik rosa kecho ahut kenepdunvek amohor lang-ik hurtha. Labangso amohor kenepdam lake lakha 11 Langpher constituency angkang Volongkom Aji pen kehelo kilometer 6 Monsing Lekthe arong amekar Maising Lekthe henlo. Alangli birik kechonchot lapu kali, alangli ke Karbi Anglong along inut nongnam kachethang klong alun sepolo. Alangli penang an Karbi lamarjan along lun lundun-iklo. Alangli ahok ma lapen ipi longri apharman pu alamarjan along ta lun kelundun abangphulo. Lekthe asangho birik kecho ke ipum pumni pu alam chot kali, alin alin mate alangli ingkrang kretik an cho-un. Lasonsi ari akeng abang arjon le birik chivit thip setame man un-e lapen krukre, anparta ingkrang ling an le birik cho setame a-ok apran aphan thangnat akesung ave. Karbi Anglong Live kelang akorte ingjir don han. Pini nelitum nanglitum aphan lason a-video paklangji je. Inut amonit biri kecho. Mane chepangkrang ling an chodet aphi ta alangli keso thangnat ta ave. Alangliphan areng along kekru ba keman alangli thangnat ta ave. Alangli kecho pen loksi chepangkrang ling un. Laso abangphu dak nelitum non neli dungsi do, alangli Maising Lekthe, alangli biri kecho unchot kali, alangli inut nongnam kachethang klong alun sepo. Si alangli penang an film along ta alangli kam klemlo, Karbi along ta alangli lun lun-iklo, lapen ipi longri apharman pu heihui alamarjan along ta alangli lun lundun-iklonglo, lasi alangliphan le adu kali na. Lekthe asangho alangli birik kecho pen sose pu kachechini lake parisomar ahut penlo. Jasemet risomar ahut se karkli along birik keso ahan pu chodunpo, alangliphan ke sosedet titi pusi alangli birik cho-un-o pu kachechini chenglo pusi chethanpo. Alangli kachethanponthu ateng ke alangli penang an Karbi lamarjan along lun lundunlo. Bonta non abang ke keboidet ajok lun kelun abang ingtonkoksi prekjam asai anatthusi kerengji aphan chongdatdunronglo. Lun kelun anatthu aning hangpiklang, lasi komane jongsi alangliphan lamarjan along lun kapalunji aphan varsai pipon pulote kelundunji aphan ning hanglang puta Karbi Anglong Live aphan nangchethandun. Kesung ahormu kedo. So ajoine hedi tikup nangkok tik kisuman adhek amonit atum hedi. Chison thangse neli ta tikup detlo halaso. Sitame neli pirthe along hedi jui ingtung-o, chepaklang ingtung-o. Lapen ke ili rat akam along hedi neli klemdun ingtung-o. Tame dun longledet titiklo. Klemdun thekthedet titiklo. Tame non abang neli kachesik ding dolo, laso pirthe along jui thekji aphan, chepaklangdun thekji aphan. Bonsitame neli la lapu helo, la council along. Itum ke alanglitum aphan kethe keding, kethek kere, CEM, EM, MP, MLA, alangtum aphan choningri ingtung. Neli ke lapusonsi kejoi kangtung, lapu-ansi nening kehang. Thekte world record along anta ledun asonte, lasi ke, lasi la biri kechotan adim ke nanglitum angno dam kepaklang. To hala neli dunde tame, ilitum la Karbi Anglong adan ke juthu longlang pu asonte. Si laso Karbi Anglong adang an abang ke lun ijir jirni ke aphrang phrang tang lun-ik bomlo pon neli. Laso amo along CEM, EM, MP, MLA atum neliphan jakong nangpi asonte pusi neli choningri. Te nangliphan jongsi komane producer ba komane film along kam keklem atum nangliphan jongsi ako non puthot varsai nangpithu ba nangchehangthu pune nangli kam keklemdunji ba lun kelundunji lason nangli ning hang dolang ma? Neli ke chesik dinglo non along ke. Nanghang abang doji ma lo ho, nang arne abang doji ma lo ho pusi neli chesik dinglo. Ako la lun kelun ke isi pen pulo pulo tangte lun theklo pu dojoi ta cheplangple, arni abangsi practice nai. Practice te pulote laso langjoi kai teng chelo di. Neli practice a practice ver. Non pu non pen, non pu non pen nangli practice bom, di? Practice bom. Te nangli la ap. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Sildharampur Merok Teron arong amekar Vikram Ronghang ahem along Mahamaya Constituency Mondol Committee pen Nomati Mondol Committee atum patirpi ponsi MLA Dorsing Ronghang pen All Karbi Anglong Block Chairman Jornel Ronghang atum aphan karcho asai kedeng pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Mahamaya Constituency Mondol Committee pen Nomati Constituency Mondol Committee maiphu kongchunbang anparta Dongmukak Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Dhorom Sing Kro pen chenglok penang an BJP along kacherapdun kethe keding atum non hetjong Howraghat LAC pen MLA kehaidun abangphu Dorsing Ronghang aphan lapen All Karbi Anglong Block Chairman Jornel Ronghang atum aphan karcho padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, EM Lunsing Teron pen danglok penang an BJP klembangphu bangphi atum kachetongdun karcho amei along MLA Dorsing Ronghang kaningje ateng ke MLA scheme non amat ajat ason sitame dengponpelang. Athema annual budget session dodedet apotsi MLA scheme do-an sitame klempon avarsai avelang. Lapen non kevangji MAC election aphuthak un-an ke Mahamaya constituency lapen Nomati constituency angbong chelang rappetsi ansose BJP asong kapangtangpon unji aphan anuttin Mondol Committee, Yuva Morcha, Mohila Morcha, ST Morcha chesik chedangpon nangpo pusi ningjepon. Halapu MLA Development Fund ahin pen un-an ke rong rup atovar, SOPD scheme lapen PMGSY scheme anparta kaprek kaprek government schemes ateng pensi selamponpo puta MLA Ronghang asangho ningjethu. Akehai Jornel Ronghang lapen Sorot Teron alanglitum aphan nelitum board chairman chumbakponlo. Lasi pini dak Sildharampur Bikram Ronghang ahem alongsi Mahamaya homosti lapente Korkanthi homosti, oh, Nomati homosti la BJP klembang atum aphan an chehangsi Mondol President Secretary atum pen an chehangsi alangtum aphan karcho lapente neliphan ta nanghang, neli ta MLA election haidet pen rong vanglonglelang, laso pen amatsi pini labangso program along masi neliphan nanghang, masi pini labangso akam angdeng along neli nangtongdunlo. Pente kadokave aphan ta neli ahin pen tame choro pajirlo, neliphan kedamtang MLA election ahut ke-ongdung ahut pen nangketahai pon apot labangso alamthe pini neli ahin pen tame anuttin abang pu choro pajirlo. Pente ilitum MLA scheme pen development akam keklempon alamthe aphuthak lapente council along pen kedengpon un akam ajam development akam aphuthak neli ahin pen neli lamthe along neli thanponlo. Lapente non amat ke MLA scheme pen abangke non mat klem kam mokha pangcheng ponpe lang. He klem pon mimi akam, keklem pon un akam lahai lahai henlo pu mokha nelitum chethan ponlo. Pen nelitum state budget session ke July achiklo tarik 12 pensi doji. Si labangso a budget session jutdet pen aphisi nelitum constituency development akam state pen nangpi ason an, state SOPD pen akam do-an, pen kadokave keso kelang, lo charli osomar do-an kerap lahai kadokave tangka mokha tame budget session jutdet aphisi nelitum lahai tangka isi pen isi, isi pen isi nangle ponji. Si kadokave rat atum aphan neli thanlo, nelitum la budget session jutdet aphisi nelitum kam mokha tame isi isi tame klem pon longji. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Containment zone kebi ponkok Hatipura Ruma pen Kurmi arong arat atum aphan ok kereng lem samaiphu Anil Bey lapen ari asangho atum akejoi pen sanghan kerondam. Lakha 16 Nomati constituency keparlo jasemet Hatipura havar Ruma pen Kurmi arong arat atum corona keso kelong aphai kedo-o ajok kedamtang Jakhong niphai 2 arni pen containment zone bipon nangkoklo. Ruma arong arat atum bang 30 lapen Kurmi arong along bang 27. Kadokave pangrumpet pen bang 57 corona keso kelongdun aphai kedokok ajoksi containment zone setame bipon nangkoklo. Bangso aphuthak Nomati constituency MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi birta arjudun longsi tongsekot pen ok kereng LAMPS atum aphan sang pen han kaparondamji aphan kapinkhat pon atengsi ok kereng LAMPS amaiphu Anil Bey lapen ari asangho pen adon adon humri dam pen sanglin kep, phuru ethe, dali jangthu lapen ingti akera pajirdamlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. RCC adolong selam pitong thekthe aphrang kacheleng kejoi keji aphan pura Dokmoka Chandra Taro arong arat atum aphan EM Lunsing Teron pen kaselampi humni chek adolong kangpupon. Mahamaya constituency keparlo Kethe Rongpi polling station angkang Chandra Taro arong along kikim pipon humni chek pen kaselam adolong kangpu ahut VDC chairman Rajesh Teron pen mondol amaiphu Purno Ingti atum arideng pensi ingpuponlo. Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron atum pen danglok, penang an BJP along kacherapdun abangphu atum kachetongdun bangso dolong kangpupon ahut VDC Chairman Rajesh Teron lapen mondol amaiphu Purno Ingti atum kethan ateng ke, bangso arong along dolong kave ajok penang an akesung chetong nangrintilo pu alam aphuthak Mahamaya constituency MAC mate EM Lunsing Teron along kapele dam ateng pen RCC adolong aphan scheme dengponlo. Bonta non barla apor ahut langroi lang kethe-o ajok tongsekot kacherat iji aphan pura EM Lunsing Teron ahin pen chek adolong selam pipetangsi pini ingpuponlo pusi thanpon. Tangte pini nelitum Mahamaya ahomosti la Kethe Rongpi a-PS angkang Chandra Taro arong labangso chek adolong kangpupon, labangso chek dolong kangpupon lake lapulo je non tongsekot aphan EM sir alangli ahin pen rat kachelat kesiksak laso ajoinesi mane chek adolong bonai piponlo. Voiphit sitame labangso dolong abang ke non PWD ahin pen pusitame order kadokave dolo, mane labang non klemponpo sita lang kethe ajoine pen amatsi keklem abang chengpon longledetlo. Lasi lason thakthaksi pini nelitum EM sir apor avedet ajoine alangli vangvedetlo, sitame nelitum neli VDC chairman lapente Dokmoka town chairman Biren Singh Teron pen danglok, Mahamaya Mondol President Purno Ingti sir pen danglok, Ward Commissioner, Mondol klembangphu, PDC members kadokave pen nelitum vangsi labangso dolong pini ingpuponlo. Mentaro pen kecheleng kachiri arong ladak dolong hini do. Lasi pamo nirphrang jong la VDC chairman kethan ason. Lasi ladak abangke chuneng nelitum lang kethe ahut kevanglo, lasi ladak local committee a president Waisong Terang atum pen atum kadokave laso report nangpidun pensi apor laso ateng pensi. Laso non barikha sek laso kecheleng chedam laso aphan rat atum aphan sungkrungji pu mathasi ilitum, nelitum kachinghon EM akehai Lunsing Teron pen laso abebosta abang alangli klempilo rat aphan chinghonsi. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Covid-19 aron kekroidun pen kedamtang Jakhong niphai 2 arni ingdeng throksi Kheroni Sangbadik Sanstha keseng arni katalonpon. Adap apor Kheroni Sangbadik Sanstha amaiphu Alok Bora lama ingthurponsi ingdeng throksi Kheroni Sangbadik Sanstha kaparjap arni katalon pon ahut karlitang pherangke klembangphu bangphi atum aphan milur kai pensi chikimo padoponlo. Laso aphi meiphu Alok Bora kacharipon amei along alohi aman pen Kheroni ahavar rat asai klembang Harsing Phura, Kheroni Press Club amaiphu Mohon Teron, Kheroni Sangbadik Sanstha mahang pathek ahut meiphu barim Biren Sing Enghi atum chetongdun. Mei along pherangke atum non apor ahut rat apharman keklem kedam nangji aphuthak chethan chimum padoponsi Kheroni Sangbadik Sanstha bidisar atum aphan ahem ahem along damsi karcho padodam. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along isi alangsun kelang me pen ajok hadak kejui kelang armu arnivang ta kedam chimit me. Pirthe along monit atum akai along ning ke-oi lapen ning karong anuttin akai along ta do. Kangnek ning karong ta isi okpran aphan kemesen adovai ason manthek. Langroi langjeng thengpi thengphrang kelirseng abolon kelang me penta monit atum ning karong do. Lasonsi langsun kelang me ketheklongji aphan ning kehang atum kaike ta do. Bonta non malom corona avur akrem kedokok ajoine kejui kelang dam armu angtan pen kevang ave. Rong rup arat atum ansi kejui kelang dam theklongchot. Sami langso alangsun lake Nilip ahavar Koilamati alongsi do. Bangso alangsun pen kilometer 2 bak damlote Mukak langso alangsun thekdam longji. Lapuson thakthak kejui kelang adim Nilip ahavar along dopiklang. Sami langso alangsun along an kapele damji aphan Koilamati Presbyterian Mission krongthom atovar pen kahelo kilometer 3 anbak damlote Tereng Langso Joyram Teron arong adunglo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.